Tere tulemast Hea Taro kanalile. Vaatame, milliseid sõnumeid on kaartidel edastada täna kaljukitsedele. Tegemist nagu ikka on üldiste sõnumitega, seega võtta kaasa ainult see, milles ennast ära tunned ja jäta teised sõnumid teistele. Aga täna võtan 3 oraakli sõnumit ja pärast mõned tarokaarti sõnumid ka lisaks. Nii, aga esimene oraakli sõnum kaljukitsedele, palun. Hüppavad juba ise välja, ma tõstan nad tagasi. Tuli suur ports siin. No vaatame. Segan üks kord veel. Nii. Nii, selline tore kaart, aga see on kaart, see on selline abi saamise kaart, jalg ülesse kaart. Siin üks väike jääkaru poeg ronib siis suurele, kas jääkaru emale isale selga. See tihti näitab see kaart, et justkui ollakse jõutud mingis teemas oma elus kohta, kus kuidagi üksi toimetada ei ole optimaalne. Et justkui elu annab või siis juba on näiteks ka andnud inimesed, kes sind saavad selles osas sinu elus sind toetada. Et see on selline abi saabumise energia, kus trikk võib-olla on selles, et ka tänulikult see abi vastu võtta, siis et justkui mitte millegi osas nagu ei ole optimaalne üksi pingutada. Et on midagi, kus on olemas abi või tulemas abi ja tasuks see abi ka vastu võtta. Et see näitab tihti sellist energiat, kus meeskonnatöö teeb imesid, toob parema tulemusi, et koos saavutatakse lihtsalt rohkem. Selline koos pusimise energia. Nii, aitamise energia. Võib ka ju vastupidi olla, et keegi vajab sind, et justkui sina saabud kellegi jaoks selleks. Et keegi, kes vajab sinu abi või tuge millegi osas. Et koos meeskonnana saavutatakse millegi osas rohkem. Nii, aga vaatame kaljukitsed. Võtame veel ühe oraakli kaarti. Vaatame, milline sõnum siit tuleb. Võtame siit selle viimase kaarti, mis tuleb. Nii, tervenemise energia. Ja selle kaardi sõnum on tervenemine, aga et see näitab sellist energiat, kus ma leian iseenda tõelise mina, iseenda tõelise olemuse üles, et see kaart tihti näitab ka sellist võimet lahti lasta kõigest, mis on elus selline pinnapealne, pealiskaudne ja keskenduda sellele, mis on minule tõeliselt tähtis, et ma justkui selline, võib-olla ma mõtisklen selle möödunu üle ja siin on ka selle mõistmise energia, et mis on tõde, mis on vale, mis on illusioon ja siin võib olla, et ma olen mingi aeg tundnud või olen ka võib-olla hetkel tundmus, et kuidagi olen kursi kaotanud, olen ise ennast ära kaotanud. See mõistmine, mis on minu jaoks päriselt oluline. Et keskendun nendele asjadele, mis on minu jaoks päriselt oluline ja lasen kuidagi sellel kõigel muul lihtsalt minust mööda minna. Ei keskendu sellele väga palju. See energia vahel näitab, et ma olen võib-olla proovinud olla kuidagi teiste jaoks väärtuslik, aga selle sees nagu ennast ära kaotanud. Et siin ongi see energia, kus ma mõistan, aga mis see on, mida mina päriselt soovin, mis on minu jaoks päriselt oluline, et see on nagu tähtis, et ma ise ka ennast selle protsessi sees ära tunnen ja ennast hästi tunnen, et siin on selline, selle läbi nagu tervenetakse, mõistetakse, mis ma olen, mida ma soovin, mida ma vajan, võib-olla siin mõistetakse, et millegi osas ma vajan tuge, abi või et selline meeskonnatöö energia ka. Aga võtame ühe loomakaardi oraakli
loomakaardi energia ka siia kõrvale. Nüüd ühe korra veel. Ai, see on lõhekaart, aga see ei ole väga lihtne energia. Sellepärast, et see ei ole lihtne selles mõttes, sest siin on vaja millegi osas sellist vastu pidada. Kuidagi ma pean olema tugev ja vastu pidama ja mõistma, et elus on tsüklid, et elu koosneb tsüklitest ja et need takistused on väljakutsed, mille kaudu ma midagi õpin, mille kaudu ma midagi kogen ja see muudab tegelikult mind tugevamaks, minu eesmärke, minu ambitsioone tugevamaks. Et ei ole selline, et siin tundub, et kõik ei tule kergelt. See on see kergelt tulnud, kergelt läinud, siin on vastupidi. See on lõhe selles mõttes, et lõhe läheb ju oma marja, et nagu tuleb vastuvoolu jõkke voolab, et saada järglasi ja sinna nagu vastuvoolu, et ei ole lihtne jõuda sinna. Aga see võib näidata vahel ka sellist riskimist, riskantset kogemust ja mul on vaja justkui millegi osas tahtejõudu ja vahel on selline ellujäämise energia, ma pean sellest välja tulema, hakkama saama. Vastuvoolu ujumine, vastuvoolu minemine, et luua parem elu. Et selles mõttes, et siin midagi ei tule nii lihtsalt, et see on selline, mulle justkui töötatakse vastu, aga ma rabelen sealt läbi, et saavutada midagi paremat, et ma ei anna alla, et elus on tsüklid, kord on lihtsam, kord raskem, et siin tundub selline, et ma mõistan, et ma õpin läbi selle, aga et kuidagi, et saada paremaks, pean ma ka mingisuguste vastuvoolu ja mingisuguste takistuse raskustega toime tulema. Nii, aga vaatame, võtame mõned tarokaardid ka siia juurde. Müntide 5. Müntide 5 ei ole lihtne energia. Selles mõttes selles kaardipakis on ka, et sellel, kes iganes siin on, et inimene, keda siin on näidatud selle kaardile, tal ei ole värve, et on halli värvi, et nagu värvid on ära võetud. Ja müntide 5 puhul ongi, see võib näidata vahel terviseprobleeme, see võib näidata majanduslikult keerukat aega. Samas see võib näidata ka millegi osas sellist kõrvalejäetust, hüljatust, vahel kaotust. Vahel näitab isegi, et mul on kuidagi mind ei võeta sellisena, nagu ma olen näiteks. Kuidagi mind on kõrvale jäetud. Vahel ma tunnen, et nagu millegi osas, näiteks kellegi osas on selline, just kui minu jaoks on mingi uks suletud. Müntide 5 on selles mõttes energia, kus mina tajun, et see on lühiajaline energia, et see ei ole väga pikk energia, sest ma olen seal energias mingi aeg, aga see tegelikult müntide 5 näitab, et alati on võimalused paremaks muutumiseks, aga võib-olla mul on vaja lihtsalt mingi aeg olla sellises, kus ma tunnengi ennast hüljatuna näiteks sellises olukorras ja ma ei otsigi seda abi. Võib-olla siin see abi on tegelikult olemas, et proovin ise hakkama saada ja tunnen ennast väga üksi, samas siin on näidatud, et abi ja tugi on justkui olemas millegi osas. No vaatame, võtame siia kõrvale teise kaardi veel. Karikate 7. Segaduse energia. See on unistuste, fantaasiate energia ja energia, kus võib-olla ma ei tea millegi osas, kuidas edasi. Et valikuid on erinevaid. Vahel see näitab selliste valikute rohkust, on ju. Aga ja see on fantaseerimise energia, kus on võimalused näiteks või valikud. Võib-olla tuleks teha mingisugune otsus, aga ma ei tea, milline otsus teha. Et selline otsustamatuse energia. Et ma võib-olla rohkem soovin, unistan, loodan, fantaseerin. Aga kas ma suudan ka need unistused ja lootused
nagu ellu viia. Vahel see näitab, et me väldime millegi osas otsuste tegemist. Et võib siis puudutada võib-olla siis kõrvalejätust, rahalist, et sellist karjääri või rahalist olukorda või siis näiteks tervisega. Et ma ei tea, kuidas edasi selle olukorraga minna. Ja ma küll mõtlen väga palju sellele, aga ma võib-olla tunnen ka, et need unistused ei kipu täituma, sest seal ei tehta selles energias reaalseid samme. Sest ma olen segaduses, ma ei tea, ma ei suuda otsustada, ma ei tea, millist teed valida, milliseid samme astuda. Vahel see näitab, et ka ma olen kellegi osas segaduses näiteks, et keegi edastab mulle segaseid signaale ja ma ei mõista teda. Et siin on see kõrvalejätuse tunne näiteks, nagu ma ütlen, et siin võib ka olla, et ma ei saa tast aru, et ma proovin, aga ma ei mõista. Vahel võib näidata, et on lihtsalt mitmeid valikuid ja ma ei tea, millist valida, sest ma tahan parimat teed, ma tahan teha õige valiku. Ja see tekitab sellist segadust, et kuidagi segaduse energia ja tekitab emotsionaalselt, et ma ainult mõtlen, unistan, loodan, aga võib-olla reaalsusesse, et kuidas siis siit edasi selle teemaga. Unistan edasi. Siin on ülemprest rinnakaart. See on minu jaoks selline, see on vaikuse saladuse energia. Aga see on tark energia, just kui tark ei torma energia, et ma ootan, ma unistan, fantaseerin, ma ei tegutse. Siin oodatakse, eraldatakse. Siin võib olla selline vaikus, nagu ma ütlen, et millegi osas või kellegi osas võib olla täiesti selline nagu paus. Mingid asjad millegi osas ma küll loodan ja ootan, aga nagu ei liigu edasi. Selline tunne on. Ja ülemprest rinnakaart on kaart, kus ka on unistused on ju ja nägemused, hästi intuitiivne kaart. See on vaikne aeg mõtisklemiseks, sissepoole vaatamiseks, selline väga vaimne aeg. See on mulle kuidagi võib-olla see otsus, see valik. Siin on selline hinge, kuidagi see läheb mulle korda hingeliselt hästi. See on selline vaimne valgustatus ja teadmised enda sees, sest ma olen juba kogenud midagi. Mul on mingisugune tarkus, tal on siin väga pikk kupüür lahti rullunud siit. Et just kui ma olen juba kogenud sellel mingisugusel teekonnal, pergamendirull siin tal süles. Aga enda mõtetes, enda sees otsitakse vastuseid. Siin on mingisugune kannatlikkus, vaikus, pigem kuulamine kui rääkimine. Samas on ta, ülemprest rinna on hästi empaatiline energia ja seal on selline duaalsus, et ma tean, mis on õige, ma tean, mis on vale. On ju? Ja ma ei lase ennast teistel häirida. Ma otsingi enda seest neid vastuseid. Ma ei lase ennast mõjutada, sest minu sees on selline tarkus. Aga vaikuse vahel ka näitab saladusi. Vaikuse, et nagu pigem kuulamine, mitte rääkimine. Aga siin on metafoorid, siin on märgid tihti selle ülemprest rinna kaardi juures, hästi sensitiivne energia. Tajud, märgid, mida saadetakse. Et just kui sa oled segaduses, siis me anname ju sulle kogu aeg, millega osas märke saadame sulle infot, et kuidas. Ja siin on, kuidas minna edasi. Siin on maagikaart, maagiline kaart on ju, saadame sulle märke. Aga maagikaart on hästi selline kaart, kui siin on nüüd olnud hüljatus, segadus, vaikus, mõtlemine, kuidas, see on see tark ei torma, ei kiirustata, vaid analüüsitakse, mõeldakse läbi, siis siin on see võimalus, jah, tegutse nii, sest siin on nagu just uus rada, millega osas valitakse uus tee, see on hästi annete ja oskuste kaart, et vali õige tööriist oma teel, aga selline võime oma soove ellu viia, et võime midagi saavutada millegi osas, et see minu jaoks väga tugev jah-kaardi energia, kus kõik algused on tema laual, kõik võimalused on laual ja kui ma sean selle fookuse ja astun reaalseid samme, siis see näitab, et mul on olemas just kõik vajalikud ressursid, et
ja kasutan neid ära, et teha esimesi samme. Siin on palju energiat, siin on palju väge, võimu. See on paranemise, taastumise energia, sest ma keskendun, maagia, keskendun millelegi ja justkui midagi olulist muutumas elus. Aga jaa, ma pean sellele väga keskenduma ja midagi ei hakka nagu enne muutuma, kui ma ei hakka midagi tegema, et ma ei pea otsima, et ma ei saa, sellepärast, et mul pole seda või ma ei oska seda. Et siin on kaart, mis ütleb, aga midagi sa juba tead, mingid sammud sa saad juba teha või siis õpi, on ju. Et see on kaart, kus sina ise saad teha midagi, et olukorda parendada. Ja vahel see näitab, et me oleme andekamad ja võimekamad, kui me ise arvame endast nagu arvame, jah, et usu endasse vähe usku. Aga väga tugev energia, et minu jaoks alati, kui sa midagi saavutada tahad ja kui see kaart lauda tuleb, siis see kaart ütleb alati jah, tee ära. Mis iganes see on, mille kallal sa võib-olla oled siin unistanud, mõelnud, siis siin on see kaart, aga nüüd tegutse, et tee ära. Tee ära. Mõõkade 8, muretsen ärevil, tunnen, ma olen käsist jalust seotud ja ma ei tea, kuidas seda ära teha. Mulle meeldib siin, need energiat lähevad hästi sarnaselt kokku. Kuidagi enda otsimine, enda soovide mõistmine. Siin võib-olla ka see vastuvoolu küll minemine, aga ma saan hakkama. Stressi energiat, sellist mõõkade 8 puhul, siin kaardipaki all on väga ilus energia, sauade 4 veel. See võib näidata, et ma olen oma lähedaste pärast mures, näiteks sest või mingisuguse suhte pärast mures, sest sauade 4 on minu jaoks selline vundament, seal on inimesed minu ümber, minu lähedased, minu tugi ja siin on millegi osas stress, sest mõõkade 8 on energia, kus ma tunnen, siin on käsist jalust seotud ja palju sellist negatiivset tekib, palju selline tunne, et ma olen selles osas kaotanud jalgealuse, ma ei tea, kuidas edasi, palju küsimusi ja negatiivseid mõtteid, kuidagi omadega puntras olemine millegi pärast. Ja see kaart muidugi kutsub ise looma endale võimalusi. Et siin võib olla kellegi pärast ma muretsen, et mul on tunne, et selles osas ma ei liigu, et ma olen väljapääsmatus olukorras, samas maagi ütleb, et kõik võimalused on sinu laual, hakka tegutsema, et saad küll, et see on vastuvoolu ujumine, see ei ole lihtne. Millegi osas ei ole kuidagi kerge, aga see näitabki, et kuidagi elus ei olegi kõik, et see on selline, aga see on saavutatav. Aga see tekitab minus pingeid, tekitab tunde, et võib-olla ma olen ohver, natuke nagu siin. Ja selline abitus, aga siin on abi. Siin on tugi. Et see võib puudutada jah, et siin kedagi minu lähedast või minu kindlust, minu vundamenti, mis on mulle oluline. Ja see tekitab natuke pingeid, aga siin on väga tugevad, ilusad kaardid, just kui ma leian selle, mis on minu jaoks tähtis ja lasen selle muu keskkonna, nagu ma siin ütlesin, et ma keskendun sellele, mis on mulle oluline ja lasen selle muu, mis ümberringi virvarr ja on lihtsalt endast mööda, ma ei keskendu sellele. Et kõik on võimalik. Aga sellised sõnumid kaljukitsed teile seekord. Suur aitäh, et kuulasid.